Австрин лакхарчу кхело дӀаяьккхина Венехь Хадижа цӀе йолу нохчийн йоӀ йийначу Робертан йина йолу суьдан кхел. Цуьнан бахьана ду кхелан гӀалат даьлла хилар. Зулам динчу кхиазхочун синӀаткъамца доьзна хьалакъасто Венин прокуратуро лаьцнера психиатр Хоффман Петер. Цо сацам бира, йоӀ юьсучу кхиазхо кхеташ хилла, ша дийриг хӀун ду бохучух аьлла. Сацам нийса хилийта кхело шен агӀор лаьцнера кхин цхьа психиатр Герстл Вернер. Цо жамӀ дира, Роберт ша лелочух вуьзна кхеташ ца хилла аьлла. Герстлна хетарехь, шен коьртехь дегачу аьзнаш Ӏаткъам беш дуьххьара кхиазхочо садукъийна хилла йоӀ, цул тӀаьхьа лаг хаадийна уьрсаца. Шина говзанчо дуьйцург цхьаьнадогӀуш ца хиларна, прокуратуро сацам бинера суьдан процессан юкъаозо лакхара эксперт лоруш волу кхоалгӀа психиатр. Амма суьдхочо дӀатеттира прокуратуран дехар зуламхо лор тӀехь ву-вац къастор бехк къасторхошна тӀе а диллина. Уьш реза хилира хьалхарчу экспертца, йоӀ юьсуш бехке вийриг кхетам чохь хилла аьлла. Ткъа хӀинца Австрин лакхарчу суьдо лаьрра хьалхарчу инстанцерчу кхело гӀалат далийтина хилар, бехке вийриг лор тӀехь хилар коьрта хаттар дара кхело сацам беш аьлла. Цу кепара нохчийн йоӀ йийна зуламхо дӀахоьцур вац, амма 13 шо набахтехь доккхуьйтучу метта иза хьажор ву синӀаткъамца йоьзна цамгарш лохуш болу нах латточу дарбан цӀийне. 16 шо долуш Роберта йийра шайга хьошалгӀа еана лулахойн 7 шо долу йоӀ Хадижат 2018-гӀачу шарахь стигалкъекъа баттахь. Кхиазхо сиха лецира, иза къера хилира ша и зулам дарна. Швецин полицино дӀахецна шинарин дийнахь лаьцна волу «Вай» фондан куьйгалхо Садулаев Мансур. Бакъонашларъяран, гӀо-накъосталлин вовшахтохаралла кхоьллина волу иза Стокгольмехь аэропортехь лецира, кеманна тӀера охьабиссина схьабогӀучу некъахошна юкъара а ваьккхина. Цул тӀаьхьа иза дӀавигнера Нью-Чепинг гӀалин полицин декъе. Цхьаболчу хаамашца цуьнан бахьана ду Оьрсийчоьно иза Интерполехула лехамашка велла хилар. Иракъехь набахти чубоьхкинчу Нохчийчуьрчу зударийн кхо бер цӀа дерзийна Оьрсийчоьнан Ӏедалан векалша. Дерриг а орцаллин министраллин кеманца Москвахь цӀа далийна ду 33 бер. Царна юкъахь 26 ду Дагестанера. Болчу хаамца тӀебогӀучу баттахь Шемара цӀа дало кечдина ду кхин а Оьрсийчуьрчу дай-нанойх дисина 30 бер. Церан гергарчара уьш тӀеэца кечдина оьшуш долу кехаташ.